Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe. So today we are reading Bhagavad Gita, 今日はバガバットギータを読んでいきます。 18th chapter 18章 and 56. 56節です。So I don't know, we could find out some nectar in Raganuga or Raga point of view. で、ラーガヌーガの、ポイント点や、そのネクター、感度が、見つけられるかどうかはお楽しみということです。So, 56、18章56節です。Though engaged in all kinds of activities, あらゆる種類の、活動に従事して、My devotee under my protection, 私の献身者は私の保護のもと、which is the eternal and imperishable abode by my grace. 私の慈悲によって、その永遠の住居に達するのだ。What we can find in this verse is 3 miles. で、3 miles. マイル。 3 times mile. My. で、今この読んだ説の中で、もう説の中で3つ、マイという言葉、私のという言葉が出てきました。Krishna says, my devotee, クリシュナが言っています。私のデボティ、 my protection, 私の保護、 and my grace. そして私の慈 So then it's clear. 悲。はっきりしています。 My is that what Gurudev explained by, wie heißt das unterschreiben? Assigning. で、ここでグルデムもおっしゃるんですが、私のという意味。つまり、アサイン。私のものになるというふうに約束をする。Jai Gopinath Bhaiya. 受け入れる。アサイン。Radhe, sorry again, but I haven't been set. I cannot translate. I'm really sorry. What? Anakaji, Italian translation is not set. Now, little technical issue. Just a moment. Now we are checking the voices because we are using new system today. 今日は新しい音声のシステムを使ってます。今、調整をしていますので、少しお待ちください。ラデラデ。So this is interesting. 難いです。The devotee has many different kinds of activities. デボティは様々な活動をするとここに書かれている。So sometimes we do ordinary daily work, 時には日常的な活動をして、 like shopping, 普通に買い物に行ったり、 cooking, 料理をしたり、 taking care of 子 children, 供の世話を go したり、 to work, 仕事に行ったり、 or take care of parents, family members. 親や家族の世話をしたりします。 And here says, my devotee. で、ここで私の献身者という表現もあります。 So I want to add, で、ここで加えたいのですが、 my one point devotee. 私のワンポイントのデボーティーという。 Some about Sai Baba. で、そのサイバーバーを持っている人は、 Always protected by Radha Mohan. ラーダーモーハによって常に守られるということです。 Then, if one point is always grace there, mercy also there. ということは、ワンポイントであれば常に慈悲は流れ続ける。 Then automatically we are in the Pradini Shakti. そうすると常に自然とブラディニシャクティの中に入る。 Then Pradini Shakti bring us to the imperishable abode, an eternal imperishable abode. で、そのブラディニシャクティの中に入ることによって永遠の起伏の場所に達する。
for us, 私たちにとって。 this is Nikunya. それは肉だということです。 So this Krishna loves Manjari クリシュナはマンジャリを愛します。 because without help Manjari, なぜならば、マンジャリの助けなしには、 Krishna cannot do anything. クリシュナは時には何もできないからです。 So the devotee means じゃあ、デボティーとはどういうことか。 helping the leader of Radha Mohan. ラダモーハのリーダーを助ける人がデボティーです。 So for us, 私たちにとって、 this is Kinkari and Manjari. それはキンカリであり、マンジャリとなります。 Then always object of Krishna's Radha Mohan protection. ということは、そうなると常にクリシュナ、ラーダモーハの保護を受けられるということです。 Then if we meditate, で、それを私たちがもし瞑想するなら、 we goal is fixed, Ishtadeva is fixed. でゴールがイスタデーバが固定するなら、 Also Swarpanishta, our identity fixed. そしてスワルーパニスタが来ます。私たちが何者なのかがはっきり固定します。まだまだ。 And also there is Guru Nishta, mercy of Gurudev there. そしてグルニスタがあります。グルデーブの実証と。 Then naturally we can attain そうすると自然とそこに達する。 the place who can serve Radha and Mohan directly. ラーダーとモーハンに直接使えられる場所です。 That's also we may interpret. それも非常に言えることだと思います。 He is also written all kinds of activities. で、ここで様々な種類のすべての活動。 And last 2 days we also wrote about Narottam instructions で、この数 how 日、 to overcome the enemies, our enemies. で、この数日私たちはディスカッションを、していました。ナロタマダーサークルの言うところの敵をどのように克服するかということです。 In the form of our senses. で、それは私たちの感覚器官という姿をとります。 And Narottam Das, he said, ナロタマダースはおっしゃいます。 we have to bring all the senses 私たちはすべての感覚器官を in the devotional service position, クリスナへの愛情奉仕に使うべきだ。 like lust, anger, 情欲とか怒りとか、 pride, and so on. プライドなどです。 And this is here Krishna himself, で、ここではクリスナご自身が he says, engage of all kinds of activities. すべての活動に従事しなさいということです。 So in this world, ということは、ここの世において、この世界において、 all the activities are done by the material sense. で、この世界においては、この物質的な感覚を使ってすべてのことがなされています。 And in that moment, その瞬間。 we bring the senses in the service でも、その感覚を奉仕に使うなら、 of Radha Mohan, Radha of Mohan. Govinda, ラーダモーハン、そしてゴービンダイの奉仕に使うなら、 then we can say, he can say, this is my devotee. クリシュナ自 Right? 身が、 Nityananda? クリシュナ Krishna, 自身が私のデボーティーだと、そう使うなら、クリシュナ自身がそれが私のデボーティーだと、そこで言っています。 all our senses are in the, what to say, in the service to Krishna. で、このようにクリシュナ自身がすべての感覚器官を私の奉仕に使いなさいと言っています。 This is our active part in this. で、それが私たちが活動する方法です。 All kinds of activities are still there. あらゆる活動はもちろんし続けます。 We do the same than before. 前と変わりません。 But でも、 in the service of this, クリシュナへの奉仕としてしています。 even lust, 情欲でさえ、 even pride, プライドでさえ、 all. すべてです。 Then is meaning of devotee. それがデボーティーという意味です。 Then そして、 the devotee is under his protection. デボーティーが彼の保護下に入るのです。 And then そして、 under his protection, 彼の保護下に入るとどうなるか。 we reach the eternal abode 永遠の住居に達するわけです。 by his grace. 彼の義によって。
And in this abode, で、この住居とは、we change the body 私たちは体を変える。and we get our service eternally. 体を変えて永遠の奉仕を得ます。And where he bring us in service? で、そこで私たちは奉仕をする。 To whom? 誰に対して？ History? あ、一緒で言えば。So beautiful. In this universe, everything is inside. で、私たちの一緒で言えばへの奉仕をここでしていくことされました。で、この説というのは非常にですから美しい。All instructions how we have to behave. で、すべての活動においてどのように振る舞うかという教えです。In a short verse, 短い説ですけれども、それにすべてが含まれています。so beautiful. No? By His grace, we get our eternal goal. 彼の慈悲によって永遠のゴールを達するということです。Only we have to bring our senses in His devotional service. ただ私たちはその感覚を彼の奉仕に使えばいい。Done? それだけです。それがバクティですね。それがバクティです。Transformation. それが変容です。Then transformation is really active. And this is our active role. で、その変容、それが私たちがなすべきことです。Then we become devoted. で、それがデボーティになるという意味です。The word Mat Yapashraya means under the protection of the Supreme Lord. で、ここでマットヤパシラヤという言葉が使われていますが、これは至上主の保護に入るという意味です。To be free from material contamination, the pure devotee acts under the direction of the Supreme Lord. 物質的なものから自由になって、純粋な献身者たちは、至上主への、直接の方向へと入っていきます。振る舞っていきます。The Supreme Lord or his representative, the spiritual master. で、その活動というのは、至上主への直接向かっていくものでもあり、もしくはその代表者であるグルへと向かうものです。There is no time limitation for a pure devotee. 純粋な献身者にとって時間の制約はありません。Is always 24 hours, 100% engaged in activities under the direction of the Supreme Lord. デボーティは常に24時間 100% 至上主への向けられた活動に従事しています。So to me this verse immediately gave flashbacks for Seva Sadhaka Rupena. で、この説を読むと、とちまちに思い出されるのが、Seva Rupena Chatai means this verse from Rupa Goswami. She is explaining how when we are in our Siddha, in our Sadhaka Deha, we are always protected by the divine grace of our Siddha Rupa, which is like a Chatrahi, like an umbrella of love, guidance and protection. And that is somehow Krishna's here also. で、この部分を読んで思い出されるのが、セーバサウダカルーセーナ、スーシャルーセーナ、チャトラヒということです。ですから、その、保護下に入る、保護に入るということです。So that is the goal. ね、それこそがゴールである。And Buddhist always says that to receive knowledge about our Siddha Bhav or our Siddha Deha means not that we have realized. で、シッタデーハを得るということはどういうことかというのは、意識ではなくて、それをさせるということです。We need grace also for this realization, and that I think is what Krishna says here, prasada. What is the meaning of this prasada? Grace. で、それを得るためには、悟りを得るためには慈悲が必要なわけです。で、それは、マサードと。プラサーダでは、シマティラティカプラサード。
じゃあ、実質は何かプラサーダなわけですが、じゃあそのプラサーダは何か、シリマティラリカの、私にとってはシリマティラリカのプラサーダです。So that what she takes, she only takes Krishna Prasad. で、彼女はクリシナのプラサーダだけを取ります。And she gives the Prasad, her Prasad to her maid servant. そしてそのラリカは彼女のプラサーダをメイドサーバントと伝えるというのです。And then, by the mercy, by the prasad of the maid servant, I can also get some realizations about my eternal being. で、その乙女の使い人たちのプラサーダを食べることによって、私自身の永遠の姿を思い出す。And by that grace, I will be able to be 24/7, like we say. で、その時によって、24時間、7日間で私たちがよくいい状態にさせられる。That is what Prabhupada here says, always 24 hours, 100% engaged in activities under the direction of the Supreme Lord. ですから、ここでプラパーダも同じことを言っています。24時間 100% クリシュナへ向かう方向の活動に従事する。So I want to express again that I am so amazed reading these verses again after maybe, I don't know how many years. Yes. Now, 何年経ったかわかりませんけれども、しばらく経って再び今日このことを読んでいると思うので、I feel that even though what I speak is not 100% or maybe just a small percentage realized, 今話していることは、ほんの少しのリアライゼーションに過ぎないかもしれませんが。Because I have heard it from my Gurudev, I have the mercy to repeat it. で、私はグルデーブのように聞かせていただいているので、その中で繰り返します。And this repetition is also already purifying and giving mercy. それで、グルデーブの言葉を繰り返すだけでも私はどうすれない。But what amazes me more, それでさらに私が驚くのは、is that my chitta, my heart has been colored with this feeling. で、私のチッタがそのフィーリングで流れていく。That is grace. それこそ無事だと思います。That is maybe like a beginning of grace. Maybe. それが、まあ、この一節の始まりです。ジャイホーMy God, Kishori! I'm so excited. You're so excited, huh? Yeah, me next time. Oh, this is what I felt when I read it. ね、今感じたことを今繰り返してます。Thank you. Now you know how it works. How to 1, 2, 3. It goes to many hands. Here, under direction. Thank you so much. This is the way. No effort. Now we know this. Now we know it. Creation is important. Any comments there from our divine listeners? 先生なる皆さん何かコメントのある方はいらっしゃいますか? Yes. I would like to understand more about the meaning. Especially anger. How can anger in the world? Now, 心の敵という話が、心の敵という話がありました。で、この敵というところについてもう少し詳しく聞かせていただけますか? Anger is mood. で、まず怒りとは何か。So we have to be very angry with the enemies of devotee. ね、怒り。Our anger has to be there. デボーティーの敵に対しての怒りが向かう。It's not my word, it's now summed up. You're right. で、これは私の言葉ではなくて、ナオコのダンスが言ってます。Whoever is against the devotees, デボーティーに対して良くないことをする。those we have to be very angry. その人に対しては非常に強く怒るべきです。To that place. Not anger against our relatives or anger against maybe, for example, some instructions of our Gurudev. We are not agreeing. 例えば親戚の人とか周りの人に怒るのでもないし、もちろんグルデーブの教えに対して怒るものもありません。Okay, Rambaba. Close toまずはじめに、まず関係があります。
that is explained in the Srimad Bhagavatam between the Guru and the disciple. シリマドバーガバトに書かれてい It's the る、 story of the child. グルと弟子との関係、グルバワハラージのお話です。Guru Maharaj has been chased away from his mother, not his mother, his Father. leader, the stepmother, and the father consequently, because the father did not say anything to the terrible words of the stepmother. で、グルバマハラージはママハ He マ was に、 very disturbed, wounded by the words of the mother. So he went to the real mother. Oh, I'm sorry. いや、シーズンプロ、I was in pro。グルバマハラージはママ母に意地悪されました。で、それに対して父親である王は何も言ってくれなかった。で、それがシリマドバーガバタムというお話の中に残っています。So he went to his mother. そして、膝の上に父親が乗せてくれなかったので、実際の、産んでくれたお母さんのところに行ったわけです。And he said, how can I get revenge? で、I want revenge. で、膝に乗せてくれなかったから、お父さんに仕返しをしたいと言います。So this is a very bad thing to ask. で、この仕返しをしたいという質問自体があまり良くない、非常に悪い質問です。To a person who loves you. で、愛してくれてる人に、愛してる人に対して、そんなことを尋ねるんです。仕返しをするんです。And the mother said, my child, I don't know. 母親にはそのように答えます。それはできない。Only God can help. それは神様だけが助けられることよ。So, Maharaj said, where can I find you? そこでドルワマハラージは尋ねました。じゃあ神様はどこにいるんですか？ And the mother said, I don't know, sadhus and sages and, wise people, they go in forest. 母親は答えます。私にはわからないけれども、聖者とかサドゥと言われている人たちは森に行っているみたいよと。And they look for him there. そこで神を探してるみたいよ。So we went to the forest. それを聞いて、デルバマハラージは森へ行きます。Radhe Radhe, voice is not clear at all. This is my natural voice right now. You can give him one. Okay. I think that's needed. You need it. We are helping the situation. Yeah, sorry, our voice, we put some oil on this It is so there is nothing I can do about. He has a little cold. Yes. So anyway, Narada Muni appeared とにかくそこにナラダムニが現れます。 and said, my child, I know your intention. で、子供よと、その幼い子供よと、私はあなたがどれだけ本気かを分かっています。 But I think you should go back home. Narada Muni and Guru Maharaj was only 5 years old. ビルバマハラージはたった5歳ですから、ナーラダムニは、あなたは、君は家に帰るべきだとその時は言います。This is not for you. あなた向きの話じゃないと。 Your father is the emperor of the world. あなたは、あなたのお父さんは世界中の帝王 How で、 can you have revenge? どうやって仕返しなんかできるというんだ。 Your stepmother is the favorite one of the emperor. あなたのママ母は、その帝王の皇帝の嫁さんじゃないかと。 And she has another boy. で、そしてその人にはもうすでに And 新し he い is 王子がいる。 favorite. で、その王子も新しいお母さんも王様に頼まれているんだ。 So I think you should go back home and forget about this. And then when you're older, you can come back to the forest and look for God. だから王様の見返しなんていうことを忘れて、ただまあ今は家に帰って、そっちをもう少ししてから考えなさいと言います。 But Guru Maharaj, でも、デバマハラージは言います。 but Guru Maharaj was very decided. He would not go back. And he said, just tell me an honest way I can achieve my goal.
でも、デルバマハラジは引きません。ナラダムニにこう言います。僕は帰りません。ただ教えてください。どうすれば神様に会えるんですか？ So to make a long story short, 今、長い話をかいつまんで話します。 Dhruva Maharaj デルバマハラジは achieved this goal 神に達しました。 because the Guru in that moment, Narada Muni became his Guru. なぜならば、そのナーラダムニが彼のグルになったからです。 Told him what he should do. Very difficult, impossible for any of us. で、デルバマハラージはナーラダムニが言ったことを忠実に守りました。ほとんど誰もできないと思われたこと。 But he achieved it. Yeah. So the word is not clear. So whoever is speaking, I would like to ask you a favor. Just keep this. And then online, just keep like this. Yeah. Yeah. And speak normally, and then they will understand. Otherwise, it's not. It's very unclear. Okay. Yeah. So Should I speak here? Yeah, just speak in there. Oh, Yeah, like this. That's fine. That's easy. Yeah. Can you hear me? Yes. Okay. So the natural voice should sound like a very angry, rocky singer. で、僕の今の Now is better. Now is better. Okay. ガラガラ声でごめんなさい、どうしよう。Thank you. So Narada Muni achieved this goal, で、 but he I also need a phone. Yeah. This is going to be. Yeah, to get more clothes. Maybe Suniti, you change the. Oh, okay. I'm sorry, Suniti. No, it's yeah. You need to do this. Yeah. Hello, Nandre. So I give you this when you translate. Yeah. No. No. You talk and she will come close Yeah, to you. I heard. No, I give it to her. No, I heard Whether for she you. doesn't come. Yeah, it is. Like this. Not into his head. Here is fine. Here, like this. This here is fine. This is in between. Yes, rather. That's it. Okay. That's it. Perfect. It's okay. All this to say that it is true that the Guru's instructions are absolute. ということは、今の話から何が学べるかというと、 But it is not true that you can, I beg your pardon, and please forgive me if I say this, but I don't say this. Shastra says this. グルの教えに忠実に従うということが究極的な Disagree こと with なわ the けです。 Guru can be done. It cannot be done every time. It cannot be done just like this, just like a very light conversation. No, I don't agree. I think it's not like that. You should do something else. But it can be done. で、これは私の言葉ではありません。経典の言葉なわけです。で、グルの教えに従わないで、別のことをやったとしても、結局ぐるぐると回る、飛んですることになります。ですから、その教えに従った方がいい。Dhruva Maharaj wanted to achieve his goal very badly. で、ドゥルバマハラージの動機というのはあまり良くないものでした。And he cannot renounce his goal. He would have died for it. And in his next life, he would have tried again. で、もしそれをしなかったとしたら、でもドルバマハラージはまた生まれ変わるかもしれない。And especially it can be done when the Guru says, I am your friend. でも、グルが、あなたのグルは私の友達であると信頼したのであれば、それはなされるべきです。You can disagree in private. で、それは、個人的には、同意できないことかもしれないけれども。If the Guru is not everybody's friend, でも、 all disciples' friend, then you don't do it in front of all other disciples. But if you feel the disciples present are friend with the Guru, then you can also do it. で、グルというのは全ての人にとって友人なわけです。ですから、その講習においても、免税においても、全ての人の、友人として振る舞う。And this is good to know. で、それを知っておくのはいいことです。Everybody should know this.
で、すべての人がそれをするべきです。Because I have had gurus with whom you could not disagree. で、なぜならば、グルというのは時に自分が嫌だなと思うことを言う。それを知っておくべきです。If you disagreed, you would be out of the circle. で You も would、be excommunicated. でも、それに同意し You なかっ would たら、 be burned on a pyre. You had no life. でもそれに同意しなかったらどうなるかという You と、 have to go to その another country. 流れの中から離れてしまう。ですから、どこか、道なしというんですか、別のところに行ってしまうことにそうするとなります。So it is good to find a guru who becomes your friend. ですから、友達となれるグルを探すのをお勧めします。And with whom you can speak. で、その人に対してちゃんと正直に話せる人。And I said this now in spite of the words of Gaurasundara because I love Gaurasundara. で、私は今、ゴーラスンダラさんの言葉に触発されて喋ってるんですが、なぜなら私はゴーラスンダラさんが好きだか I らです。 know you will forgive me for this little disagreement. で、ゴーラスンダラさんは、時々私が同意できないということも許してくれる人です。Which is not my disagreement. Shastra. Guru Shastra and sadhus. でも、これは私の言葉ではない。グルとサドゥとシャースタラというのの言葉は一つです。So thank you very much. ありがとうござ for います。 listening. お聞きくださりありがとうございます。愛してます。Your question is answered. Do you satisfaction? Unbelieving. So should I continue reading? So, there is no time limitation for a pure devotee. Is always 24 hours, 100% engaged in activities under the direction of the Supreme Lord. 純粋な献身者にとって時間の制約はありません。彼らには常に24時間 100% 至上主への方向に向かって活動に従事しています。To a devotee who is thus engaged in Krishna consciousness, で、このようにクリシュナの意識に従事をしている献身者にとって、the Lord is very, very kind. そのようなデボーティーには、至上主はとてもとても親切です。In spite of all difficulties, he is eventually placed in the transcendental abode or Krishna Loka. 様々な困難があるにもかかわらず、彼はそのクリシュナローカと呼ばれる超越的な住居に自然と達していきます。He's guaranteed entrance there. There is no doubt about it. 彼はそこに入る資格があることに疑いがありません。In that supreme abode, there is no change. Everything is eternal, imperishable, and full of knowledge. その、至上なる住居においては何も変わらず、すべては永遠で、永遠と知識と至福に満ちています。Any comment? 何かコメントのある方いらっしゃいますか？ Yes. I have a comment. Thank you. I see here there is, in spite of all difficulties, で、ここで、どんな困難、たくさんの困難があるにもかかわらずとあります。the devotee will eventually be placed で、デボーティーが次第にその場所に達する。in the transcendental abode 超越的な住居、 or Krishna Loka. またはクリシュナローカという。He is guaranteed entrance there. 彼はそこに入る資格がある。There is no doubt about it. それに疑いの余地はない。So I just wanted to say this, that で、これを私はただ言いたいです。Bhagavad Gita is spoken by Krishna ギーターはクリシュナによって語られています。 who does not live in Krishna Loka. で、それはクリシュナローカに住んでいる人です。
住んでいない人です。He is a prince, 彼は王子で、 and Arjuna is his friend, アルジュナはその友人です。 and they both don't live in Krishna Loka. で、その両名ともクリシュナ領下に住んでいる人ではない。So why does Prabhupada say this? では、なぜここでプラッパーダはクリシュナ領下に達すると言ったんですか？ Because Srila Prabhupada and Krishna personally で、ここで、クリシュナが個人的に say that to be their friend, to be Krishna's friend, で、プラッパーダが個人的にクリシュナのことを友人と思って、その彼の住居としてクリシュナローカと呼んでいます。this will bring us to Krishna Loka. で、その思いが私たちをクリシュナローカ It と。 depends what kind of friend, and it depends where we want to go. In other words, it does not fully depend on Krishna. それは、クリシュナとの関係に依存します。どういう関係でどういう場所を望むのか。で、それは別にクリシュナにこだわる必要はない。Krishna gives us full choice. クリシュナは私たちに全ての選択を与えます。He says in the Bhagavad Gita, according to how the devotee approaches me, ね I give a feedback. で、ギーターでもこのように言っています。君がまず好むところ、そこに私は連れて行くと。 So here, in the ここで beginning of this shloka, この説の初めのところで、 it is said, こう言われました。the word madhyapashraya なんと、ヤーパーシラヤという言葉の意味は、 means under the protection of the Supreme Lord. 至上主の保護下に入ると書かれていました。 But the Supreme Lord is a person. で、この至上主とは人です。人格がある。 He doesn't have to be the Lord all the time. 常に至上主である必要はありません。 That's why there are so many places, so many lokas, so だ many から、たく planets さんの廊下、惑星 where があります。 where he has different activities そこで彼は様々な活動ができます。 in completely different ways. 様々な、完全に様々な方法。 In Krishna Loka, there is no war, で、クリシュナ廊下では戦争がない。 no battles, no soldiers. クリシュナ廊下では戦士の、戦場もない。 In Krishna Loka, the manjaris, they collect different items of food, actually not yet food, because there can be grains, vegetables, fruits, nuts, like that. で、クリシュナ廊下では、マンジャリーたちが食べ物を集めています。お花とか、穀物とか。 And they follow Radha そしてラーダーの後をついて行き、 going to Krishna's house, クリシュナの家へと向かって、 where they wait for them. で、そのクリシュナの家では彼女たちを待っている。 Mother Yashoda is waiting and waving with the hand as soon as she sees her. そう母ヤショダが彼女が見えると手を振ってい And ます。 tears of love are coming out of her eyes. 愛する人が来て、母ヤショダの目には涙が浮かんでいる。 So what is this? She is bringing gifts. ということは、彼女が贈り物を持ってきているということです。 The fourth shloka of the Upadeshamrita is describing this ウパデーシャムリタという経典にこのように書かれています。 in a cryptic way, hidden way. 隠された方法として。 Dadati pratigrinati. Dadati pratigrinati means exchanging gifts. で、これはどういうことかというと、贈り物を交換するということです。This is a gift. They don't pay for this food 贈り物 at ということ Krishna's は、 house. クリシュナの家に持っていった食べ物に対して彼らはお金を払う必要はない。 No money. お金はいらない。 When they arrive, Radha goes in the kitchen. She puts on the proper clothes. で、ラーダーはキッチンに行き、適切な服に着替え。 Manjaris know exactly what they have to do, で、マンジャリーは適切にするべきことをしていきます。 and they support her activities. 活動を支えていきます。 So what she does では、彼女はそこで何を is している preparing food か。食事を用意しています。 for Krishna and his friends before they go to the pastures where the cows will graze all day.
クリシュナが放牧に行く前に、お友達たちと放牧に行く前に食事をするので。And そして、 when the food is ready, 食事ができると。they serve the food to Krishna and his friends seated all around on the grass. クリシュナとお友達たちが円になって、草むらに座っている。そこに食事を配っていきます。This is called Bhunte Bojayate Chaiva. The same shloka. 同じ説の中に4つのポイントが書かれていて、The fourth shloka of Upadeshamrita. で、ウパデーシャムリタの第4節です。It means exchanging food. 食べ物を交換するということです。But why exchanging? では、なぜ食べ物を交換するんでしょう。 Only Krishna and friends are being served. で、円の中にはクリシュナとお友達たちだけが座っていますが、Because Krishna makes believe he doesn't like something very much. So he takes just a bite and puts it in a big plate. で、クリシュナはすべての食べ物を好むということでもない。で、食べた後に、ちょっと食べ残した、ちょっと食べて、お皿の上に置きます。Yes, this big plate is put there by Dhanishta. で、その大きなお皿に食べ残しが残されて、その大きなお皿をダニスタという先が持っていきます。A little out of sight. ちょっと避けちゃう。Yes. So that all the food that Krishna bites and puts there is on this big plate. で、そのクリシュナがちょっと食べて残した大きなお皿がある。This is why Bhunte Bojayate Chaiva, exchanging of food. で、それが食べ物を交換するという意味です。And Guyam Akyati Prichati is also there. で、3つ目のポイントもあります。What is Guyam? Why Guyam Akyati Prichati? なぜそういうのですか。Guyam means secret. グーヤンというのは隠されるという意味です。Confidential. 秘密。Yeah? Are you sure? So, confidential because 内緒とはどういうことか。Radha and Krishna's relationship cannot be revealed to anyone. ラーダーとクリシュナとの関係は誰にも明かされるべきではない。So when the Manjaris speak with one another, if they have to talk, not to talk too low so that it looks like they have secrets, they talk normally. ラーダー、マンダリーたちがラーダーとクリシュナについて話すときというのは、その秘密が隠されている、まるでそのことを話していないかのような日常的な会話をします。But what they're saying cannot be understood by anyone. 他の人に誰にも理解できないように話される。Because they have a special vocabulary. 特別な隠された専門用語があるんです。It's like when Rati Manjari meets Rupa Manjari on the way. ラティマンジャリがルーパマンジャリに道で会ったときに、And she says, "Oh, you have a mark on your lip." ラティマンジャリが言うんです、ルーパマンジャリに。あれ、あなたの唇になんか印がついている。Well, maybe the best of parrots bit you there. なんかすごいオウムに噛まれたの。 So even if somebody hears で、もし他の人がこれを聞いたら、 something like that, they will not have any idea what they're talking 一体 about. 何を話しているのか別に考えは浮かばない。This is not just a funny way of the Shastra of speaking. This is not で、 something that is there just as a decoration. で何か、経典にから書かれてますけれども、何かすごくこうデコレーション、装飾されているということでもない。This is Guyam Akyati Prichati. それがこの、This is very secret, very confidential とっても内密 language. で、とっても秘密の言葉なんです。Yes. And this is the point of maintaining the whole Leela, the whole pastimes で、それが、 of Krishna Loka. それが、クリシュナローカのすべてのリーラを支えているエッセンスです。No secrets, no taste for Radha and Krishna. 秘密がなければ、ラーダとクリシュナの味わいもありません。 What they do must be secret. 彼らのすることは必ず秘密でなければならない。Thank you very much. ありがとうございます。ありがとうございます。愛してます。
So, Jananda Maharaj, would you say something more on this point, or shall we continue with the next verse? Yes. If anybody else would like to share something out there, my dear brothers and sisters, please. ここで56節の解説が終わりますが、何かご質問、コメントのある方いらっしゃいますか？兄弟姉妹の皆さん。はいか。Okay. With your permission, then I continue. では続けます。Verse 57. 第57節です。In all activities, just depend upon me. すべての活動はただ私に依存する。Work always under my protection. そして常に私の保護の中で活動しなさい。In such devotional service, そのような愛情奉仕は、be fully conscious of me. 完全に私の意識で満ちている。Interesting. 興味深いです。Satatam, that word that Prabhupada describes as 24 hours a day, means actually without interruption and eternal, no? で、ここでサタタンという言葉が使われていますが、クラッパードはここで24時間という表現をしました。つまり、永遠途切れのないということです。Purport by Srila Prabhupada. ここが興味深いです。This is Machita Satatam Baba. ここで、マチッタ・サタタン・バーバという最後の部分があります。It seems eternally fixing is one point. で、これは永遠に、気持ちが定まっている、バーバが定まっているという表現です。Means we may say, this is Sky Baba. で、私たちはこれをスカイバーバと言えるでしょう。My voice is okay? So like depend on me. で、これは、私に依存するということです。Means we know Ishtadeva. Who is my Ishta? で、私たちはどういう状態になっているか、イスタデーバを知っている。誰が私のイスタデーバか分かっている。So this is, we know Sambandha. で、それはサンバンダを知っているということです。Then work always under my protection. そして常に私の保護のもとで働きなさい。Means working under instruction of Gurudev or our Ishtadev. ということは、イスタデーバもしくはグルデーブの指示のもとで動いているということです。This kind of Abide. それはアビデーヤと呼ばれます。And then, in that person, で、そのような人は、so they're doing this Buddhi Yoga. で、そのような人はブッディヨーガです。So Buddhi Yoga means Buddhi, our intelligence. で、この2行目のところにあります。ブッディヨーガ、ブッディ、知性を使うということです。So always our Buddhi connecting one point ですね。そういうことは私たちのブッディ、知性がワンポイントに定まっている。Then そして、 our Baba also 私たちのバーバもです。also one point です。ワンポイントです。So this is like Manjari's work. ということは、これはマンジャリーの仕事です。Of course, Manjari is always working under Radhika's protection. もちろんマンジャリーは常にラディカの保護のもとで働いています。Always depend on Radhika. すべてラディカに依存し、 Always work always under Radhika's protection. 常にラディカの保護のもとで働く。 And always Manjari consciousness with Radhika. 常に、ラディカの意識で満ちています。This is very nice verse. 大変これも素晴らしい説です。Yeah. So you may say, Machita Madhvata. I just remember. Tenth chapter. Chapter 10:9. バガバットギーターの、今、ラーダーチャナナさんがおっしゃってくださいました10章9節の部分です。So, the thought of my pure devotees
で、私の純粋な献身者の思いは dwell in me. 私に没頭している。Their lives are surrendered to me. 彼らの命は完全に私に委ねられている。 They derived great satisfaction and bliss. そして完全に大きな満足と至福の中にいる。Enlightening one another and conversing about me. そして、what is conversing? Conversation. そして常に、お互いに啓発して私のことを話している。Like this also, my pure devotee, like Manjari, で、ここで Kinkari. 私の純粋なデボーティーという表現がされている。ということは、これはマンジャリ、キンカリのことを指しています。So always living in me, Radha Mohan or radical seva, radical. ということは、ここで何が言われているか、常に私への奉仕、つまりラディカ、ラーダモーハへの奉仕に没頭しているということ。 Their lives are surrendered to means their everything surrendered to Radhika Ishtadeva. 命をラディカに委ねているということはどういうことか、ラディカに完全に委ねている、付随している。So there so much satisfaction glorifying Radha Mohan or Radhika Ishtadeva. ラーダモーハン、ラディカ、イスタデーバを称えることで完全に満足を得ています。So this also we may say, this is me means usually we say Krishna. で、通常ここで私と言ったときにクリシュナを指すのですが、But this Krishna is Radha's Krishna. でもこのクリシュナはラーダーのクリシュナです。Also, Krishna means Radha Krishna together. クリシュナというのはラーダーとクリシュナが一緒になっています。So this is Manjari was doing like this. ですから、これはマンジャリがやっていることです。So any pure devotee, we can interpret like kind of Manjari. ですから、いかなる純粋な献身者という表現をされたときには、私たちは、マンジャリとある意味言い換えることができるでしょう。Because even Krishna loves Manjari, even his own devotee. He needs Manjari. 彼はマンジャリが必要なのです。So therefore, for Krishna, ですからクリシュナにとって、Manjari is not only pure devotee. マンジャリというのは単なる純粋なデボーティーということだけではなくて、but also needed this Manjari. 必要なマンジャリたちです。So without Manjari, Krishna had a problem. マンジャリがないと、クリシュナが問題になっています。So therefore, Krishna needs this pure devotee. だからクリシュナの方が純粋な献身者を必要としているのです。Sorry, I little bit interpreted little bit Raga way. ちょっとラーガの方向に走ってしまってそれてすみません。いや、あなたのフィーリングですから、それは。This also, if we read this kind of little bit Manjari Baba, Kinkari Baba, then also this is very interesting. で、このように今回の説もマンジャリーとかキンカリーのバーバーで読んでいくと非常に興味深いです。So please. No, you come in. So, if Krishna would have spoken the verse, I was just jokingly making it up in my mind. で、これをクリシュナが喋ってるということで、心がまたワクワクしてきます。If Krishna would have spoken the verse in Vrindavan to the Kinkaris, でもしこの言葉をクリシュナがキンカリーにブリンダーバンで喋っていたらどうでしょう。 He would have said, in all activities, I just depend upon you and always work under your protection. もしこの言葉、クリシュナがキンカリーに私のすべての活動はすべて私に依存しているんだと。それをね、あなたに依存してる。あなたに依存してるんだとクリシュナが言ったらどうでしょう。そしてあなたの保護のもとで私はこの活動をしているとクリシュナが言ったらどうでしょう。And in such devotional service, I'm fully conscious of Sri Radha. そしてそのような愛情奉仕は完全にシリラーダーの意識に満ちているとクリシュナが言ったらどうでしょう。It is my joking only. Don't take it seriously.
シリアスに捉えないでください。冗談です。This was my inspiration when you were speaking. あなたが聞いてるのを聞いて、話してるのを聞いてインスピレーションを受けました。Purport by Srila Prabhupada. シラパーダの解説です。When one acts in Krishna consciousness, he does not act as the master of the world. クリシュナを意識して活動していれば、その人は世界の、主人だとして活動することはありません。Just like a servant, ただの、使い人のように、one should act fully under the direction of the Supreme Lord. 至上主の指示の下で完全に動くべきです。A servant has no individual independence. 使い人というのは決して個人的な自立性はありません。He acts only on the order of the master. 使い人というのは主人の指示の下だけで動いています。A servant acting on behalf of the Supreme Master has no affection for profit and loss. 使い人というのは至上主の代わりに動いているので、儲かったとか損したということに関して何の興味もありません。He simply discharges his duty faithfully in terms of the order of the Lord. 彼がただ信念を持って至上主の指示を遂行することだけを考えています。Now one may argue that Arjuna was acting under the personal direction of Krishna. もしかしたらここである人はこう考えるかもしれません。アルジュナはクリシュナの個人的な指示の下で動いていたんじゃないですか？ But when Krishna is not present, then how should one act? でも、クリシュナがそこに存在しないときに、どうやって、その人は活動するんですか？ If one acts according to the direction of Krishna in this book, as well as under the guidance of the representative of Krishna. なんかアルジュナはクリシュナが目の前にいるのでその指示の下で動いていたけれども、じゃあ私たちのようにクリシュナが目の前にいない場合はどうしたらいいですかというところで、Then the result will be the same. クリシュナを本としてその指示に従うべきであると。で、それはクリシュナの代表的なガイドとして現れた姿であり、本に従うべきであると。で、そうすれば結果は同じなのです。This is very important. Jai Gurudev! Jai Gurudev! Try to understand. ここは大変重要な部分なので、理解するようにしてください。Repeat again. もう一度繰り返してください。Read again. Yes. Now one may argue that Arjuna was acting under the personal direction of From beginning. From the beginning. Yeah. When one acts in Krishna consciousness, he does not act as the master of the world. クリシュナを意識して活動していれば、世界の主人として活動することはありません。No, this line has to clear to understand. ね、ここの部分もう一度読んでください。When one acts in Krishna consciousness, he does not act in Krishna consciousness. クリシュナを意識するということです。Means Krishna unconsciousness, not Krishna consciousness. ね、クリシュナを意識するということです。If you have a real connection, you will act in Krishna consciousness. あなたは本当に関係があるのであれば、クリシュナを意識して常に活動するはずです。Means you will follow Krishna. ということは、クリシュナに従うのです。You will listen his teaching. クリシュナの教えを聞くのです。Right? そうですね。Yes, Gurudev. This is meaning of Krishna consciousness. これがクリシュナ意識の意味です。Read again, other line. もう一度アンダーラインを引いてここを読んでください。Just like a servant, one should act fully under the... Just like a servant. まさに使い人としてです。Just like a servant. Yes, not like a master. 主人ではない。Yeah, just like a servant. The servant, one should act fully
under the direction of the Supreme Lord. How he behaves, how he is serving, we have to do that. 完全に至上主の指示のもとで活動をするべきです。私たちはこれをするべきです。Like a servant, not like a boss. Not like で a はあり boss. ません。 Yeah. A servant has no individual independence. Yeah, you see, 自立した個 servant 人的 has no individual independence. He is controlled by boss. Yes. 常に自分勝手はない。常に主人によって支配されています。 If you are independent, もし you 自 are 立 out of control. そう外れていってしまいます。 What is this control? では支配するとはどういうことか。 Radha Dasi is that control. The servant of Srimati of Dasis. Yeah, the servant of Radhika. もうシリマティラディカ This is で my control. That I am the servant of my Swami. で私は What she will say, I will do that. 私はスワミニの使い人である。スワミニのすることは言うことは私は何でもする。それが支配下に置かれるということです。 This is my position. それが私の立場なんです。Yeah, You great. become, then we are Krishna conscious. Then we follow the teaching of Krishna. でクリシュナを意識するとはどういうことか。クリシュナの教えに従うということです。 I am not independent. 自分勝手ではありません。 I am not crazy. 気違いにもなりません。 I am controlled by my boss. 主人によって支配されています。 And who is my boss? では私の主人は誰ですか？ Who give divine love is my boss. 神聖な愛、ディバインラブをくれる人です。 Divine is not material. Divine is not material. Divine comes from divine power. ディバイン、神聖な Adini Shakti. というのは何か物質的なものではありません。神聖なものから来るフラディーニシャクティから来ます。Jai Ho. Yeah. A servant has no individual dependence. He acts only on the order of the master. Yeah, Joe. 私は主人の意思のもとだけで動きます。 Yeah. You Gurudev, follow the order of the master. yes. 主人の指示に従うということです。 You only see Radha. ただ、ラーダだけを見ています。 And you are the perfect example, Gurudev. Because sometimes I ask you, oh no, what should we do next? What should we do next? And you just sit there and you say, I have to wait. We have to wait. What Swamini will arrange, what will come. We are not the controllers. で、グルデーブ、あなたは素晴らしい模範です。時々私たちは尋ねます。次どうしたらいいですか？次どうしたらいいですかと。そうするとグルデーブはしばらくこう考えて言うわけです。待ちなさいと。スワミニが次に何て言うか言ってくれるまで待ちなさいと教えてくださる。And why I say wait? Because the flow of mercy I am not receiving. Then we have to wait for that flow. Wait for the flow. なぜ Mercy will come, you have to receive it. Right? なぜ私が待てというのか。それは慈悲がまだ来ていないからです。慈悲というのは流れです。流れが来るまで待つのです。で、慈悲が来るのを待って流れてきたときに受け取る。そうですね。Sometimes waiting is also very beautiful radishment. Only for you, Gurudev. 時には待つというのも美しい。デスニーティさん、いや、それはグルデーブあなたにとってですよ。ジャーナンダマハラジ。それは身を委ねるっていうことです。Another kind of surrender. いや、で、それこそまた委ねるの別の形ですよね。I don't say about surrender. I say only this what is Krishna consciousness. いや、私は今身を委ねるという話をしていないと。クリシュナを意識すると待つという話を今していますと。
Why we can wait? Because we have consciousness of Krishna. Yeah. なぜ And また what is 生き what てる is か the ら。 meaning of Krishna consciousness? That Yeah. I'm not independent. I'm in control of you, my Swami. I cannot do anything from my side if you not guide me. クリシュナ意識とはどういうことかというと、私は完全にスワミニの支配下に入っているということです。あなたの指示がなければ、あなたの慈悲がなければ私が何もできない。これがクリシュナ意識です。Material life is so suffering. I cannot understand this. 物質的な生き方、物質世界の生き方というのは本当に苦しみに満ちていて、私にはもう全く理解できない。So I want to always fix myself with you. だから私は常にあなたに固定しなければ生きていけない。I don't want more suffering in my life. 人生でもこれ以上苦しみたくありません。Go on. A servant. Radhe Radhe. Radhe Radhe Guruji. Jai Gurudev. I'm so happy to see you. Yeah. I want to share something. 少しシェアさせてください。So, Krishna is teaching that to クリシュナ Arjuna. は教えています、アルジュナに。But Krishna also thinking in himself that actually he クリシュ also ナは practices that himself. クリシュナはまさに自分自身もそれを練習しているんだと言っています。What he is teaching to Arjuna, what he is teaching to Arjuna, Krishna also himself practiced that. クリシュナがアルジュナに教えていることというのは、実はクリシュナ自身も修練しているものです。He practiced same thing with Radharani. で、それはラーダーに向けて練習しているものです。And when we read the purport, like で、私がこの Krishna 解説を speaking 読む。 that, then we will see that. Sorry, Gora Chandra Prabhu, could you say again last sentence? Yeah. When we read the purport, and we imagine that Krishna is speaking about himself, then some nectar is coming. Wow. で、この解説を読むときに、クリシュナ自身がまさにこの言葉を喋っていると思って聞くと非常に感動がやってくる。Like beginning, I interpret now, no? When I act in Radha consciousness, で、この解説の最初にあったときに、私たちがラーダーの意識で動くとき、then I'm not acting as the master of the world. 世界の主人として動かないと。I'm just a servant. 私はただの使い人で、And I'm fully under the direction of the Supreme Goddess. 私は完全に地上の指示の下で動いていると。I have no individual independence. で、私には全く自分勝手なものがない。I only act on the order of my boss, my Radha. 私の主人であるラディカの指示の下だけで動いている。Is this the mercy of Prabhupada Bhagavad Gita? これがプラパーダのバガバッドギーターの慈悲です。Yeah. This is Chaitanya Charitamrita. Yeah, she is the guru. Yeah, Radhikara Prema Guru. Amishitana. で、これがチャイタンニャ・チャリタムリタに書かれているラディカが私のグルであるというクリシュナの言葉です。A lucky person, he live in that vibe and feelings. The moment we go out from that, we create suffering in our life. それを実感して生きている人だけがこの言葉を味わうことができる。そしてその意識から抜けたときに私たちは苦しむ。Thank you. Just I want to share something because Suniti inspired me to share. スニーティさんが私にシェアするようにインスパイアしたんです。You are merciful with us, Gurudev. We need a drop of your mercy. あなたは非常に
辞表をください。 very good speaker from ね、 Gopika, so そう、I can listen very nice. ゴピカさんからいいスピーカーもらったので、今日はよく聞いていますよ。That's beautiful. That's also mercy. うん。 And when all devotees can see you after this deep separation feelings, Gurudev, just to see you is such a big relief for all our hearts. で、長い間本当にあなたに会うことができなかった。で、多くの方が今このようにあなたのお姿を見て心が慰められています。And your voice is also still recovering. 声も元気になられて。We always with all of you. いつも If 私 you は皆さん want と to see me, you have to come in hundreds. Then I will come. If Okay, we you have come to come in less, then not. We have to come in Yes, you have one to after. increase. でもし私のね、顔を見たかったら、私のいる108号室に来なさい。そしたら私に会えると。And I will share something that you will never forget. Gurudev, we'll jump. で、そうしたらあなたが決して忘れられないようなことを私はシェアするでしょう。さよ。Yeah. Now, Gurudev, or later? I give something to you. Yes, yes. You give us the I rasa. don't know from where you are reading, but I give you something. Read again and again. It comes like this. ね、どこを読んでるかはわからないけれども、もう繰り返し読めば私はあなたが決して忘れられないようなラサ、何かをあげられる。My God, make clear to me. Yes, Gaura Chandra's mercy. ガラチャンドラさんがそれを明らかにしてくれました。He is my best son. He's the best son. ベストな息子です。最高の息子です。I am proud of Gaur Chandra. 私はゴーラチャンドラを誇りに思います。We are also proud of him, Gurudev. He inspires us so much. で、グルデーブのおかげで私たちも、大変触発されました。Yeah. Thank you. So, the Sanskrit word matpara is very important in this verse. で、ここで、サンスクリットの言葉があります。で、それは、マットパラ、大変重要な意味を持っています。It indicates that one has no goal in life save and except only in acting in Krishna consciousness just to satisfy Krishna. ね、クリシュナを意識し、クリシュナを満足させて振る舞うこと以外に人生を救う目的はない。それ以外に人生のゴールはないということです。And while working in that way, そのように働いている間に、one should think of Krishna only. ただクリシュナだけを考えるべきです。I have been appointed to discharge this particular duty by Krishna or for us by Swami. 私たちはこの仕事をクリシュナ、私たちの場合はスワミニによっていただいた、くださったものだと考えるべきです。Are they only want to make happy or please Krishna? Something, what is the word? What is the word? なんて書いてあったんですか？ To satisfy. Satisfy. What is meaning of satisfy? じゃあ満足とはどういう意味でしょう？ No, you disturb my talking of me. Sorry. Wait. What is meaning of satisfying? You 満 know, 足とはどういう意味か？ satisfying is not love. 満足 Maybe と I は want to satisfy. 満足とは愛ということです。そのために待つ。And I want to satisfy Krishna. So much I devotee. Still vegan nature is there. How I can satisfy Krishna without devotion? Vegan cannot satisfy. で、待つということはどういうことか。で、それは相手の満足を考えるということです。
で、それはデボーションがあるということです。ヴィーガンが、満足させることができますか？愛情奉仕が満足をさせるということです。Vegans can satisfy Krishna? ヴィーガンの人たちがクリシュナを満足させられますか？ What is meaning of devotion? What you like, that I will like. What you will do, I like that. This is devotion. デボーションとどういうことか。あなたが好きなことを私はします。そしてあなたが好むことを私はでいただくと。And vegan means what I like, you have to do that. ヴィーガンの人たちはどう考えるか。私が好きなことをあなたがしなさいとなります。The problem, we are unknowingly become vegan, not want to be a devotion. 問題は何か。私たちはいつの間にかビーガンになってしまって、デボーティーになっていないということなのです。What I like, that you have to do. That is my devotion. It's not devotion. 私の好むことをあなたがしなさい。それは愛情奉仕でしょうか？愛情奉仕ではありません。Understand this. それを理解してくださ What い。 is the devotion and what is the vegan? 何が愛情奉仕で何がビーガンなのか。Understand? わかりましたか？ Yes, Gurudev. A servant has no individual independence. Radhe, this is the vegan consciousness is very, very large meaning. Yeah, meaning of my independent desire of health food. で、使 Yeah, い人 not only food. My all style is vegan. で、ビーガンというのは使い人ということではありません。自分の好むものだけを食べるではない。デボーションというのは相手の好むことをする。What you like, that I will eat. What you will like, I will talk. What you will like, I will do. What you will like, I will act. That is the done. あなたの好むものを食べ、あなたの好むことを話し、あなたの好むことをする。これが愛情奉仕です。That's a devotion, my dear. それが愛情 Your 奉仕。 happiness is my happiness. Yeah. Your everything is my service only to make you happy. あなたの幸せが私の幸せです。あなたを幸せにすることだけが私が幸せになれる方法です。Amen. Radhe. So while acting in such a way, one naturally has to think of Radha Mohan or Krishna. で、そのように動いていけば私たちは自然とクリシュナ、ラーダーモーハンのことを意識していきます。This is perfect Krishna consciousness. それがクリシュナ意識の完成です。One should, however, note that after doing something whimsically means out of one's own desire. で、このように理解する、べきです。それは自分の満足のために動くのではないということ。You should not offer the result to the Supreme Lord. 至上主にいかなる結果も求めてはいけません。That sort of duty is not in the devotional service of Krishna consciousness. What does whimsically? Whimsically means out of your own, desires. Desires, yeah. 自分の、望みやというふうに、クリシュナを意識して愛情奉仕をするということはないのです。Yeah, that is what you Gurudev meant. was saying for this about vegan. Yes, the same point. Prabhupada is making now. 今、グルデーブがビーガンという言葉を使ってお話ししてくださったことを、ここでプラパーダが同じ話をしています。One should act according to the order of Krishna or Swamini. This is a very important point. ですから、クリシュナの指示に従って動くべきである。これは大変重要な部分です。And that order of Krishna comes through the cyclic succession from the bona fide
spiritual master. で、このクリシュナの指示というのは、正当なグルの指定継承を通じてやってきます。Therefore, the spiritual master's order should be taken as the prime duty of life. ですから、精神の指、グルの指示というのは、人生において大変重要な最優先の義務として受け取るべきです。If one gets a bona fide spiritual master and acts according to his direction, then his perfection of life in Krishna consciousness is guaranteed. その指示を正当なグルから受け取り、その通りに振る舞ったのであれば、クリシュナ意識の完成は保証されます。It's interesting that Prabhupada makes just the same point. Now is the internet issue. Contact is there? I think, yeah, still everything fine. Yeah. Yeah. So that just in the same moment Prabhupada makes same point and Gurudev. で、ここで、グルデーブとプラパーダが同じ話をしています。I like to repeat this verse. It's important, I think. これ大変重要なので繰り返し、はい、読みたいところです。Yes. One should, however, note that after doing something whimsically, he should not offer the result to the Supreme Lord. Sorry, I lost the Another. You're on the wrong side. I know. 90. One more. 91 it is. One more. Here it is. No? Isn't it? 91. Just read from the left. Listen. Yeah. Okay. Yeah? What do you need to translate? One should, however. One should, however. Yeah. だがしかし、sorry, whimsically, how to say Japanese? 自分勝手に。Your own desires out of your own okay. imagination. Yeah. 自分勝手に、何かを行動すべきではないと。そして、Yeah. Sorry, maybe you speak better. そう、自分勝手に行動した後で、それをクリシュナに捧げるべきではない。That sort of duty is not in the devotional service of Krishna consciousness. それはクリシュナ意識における愛情奉仕ではありません。Exactly what Gurudev also explained and Prabhupada told us the same. So it is clear that this point is important. で、今まさにグルデーブ、そしてプラパーダがおっしゃってくださったように、ここのポイントが重要です。Here, our own concepts not working. ということは、自分勝手な考えは作用しないということです。So, we have to come under control of Gurudev and Krishna. 私たちはグルデーブ、そしてクリシュナの、支配下に置かれるべきです。One should act according to the order of Krishna. 私たちはクリシュナの指示のもとで動くべきです。Oh, now again, Prabhupada makes this. This is a very important point. プラパーダもまたここで言っています。これは very important、大変重要だと。That order of Krishna comes to disciplic succession from the bona fide spiritual master. そしてこのクリシュナの指示というのは、正当な精神の指、グルの継承を通じてやってきます。Therefore, the spiritual master's order should be taken as the prime duty of life.
ですから、このグルの指示というのは人生における最優先の義務として受け取られるべきです。I only want to share this one more time, that it is very, what Gurudev makes this point important, and Prabhupada makes it also important, so that we also have to read it again and again to understand this important point. That is not means against. で、ここで私はこの部分を繰り返し読みたいと感じました。なぜかというと、グルデーブも大変重要だとおっしゃり、またプラッパーダもここで大変重要な部分だとおっしゃったからです。This is district succession. This is parampara. Yeah. で、これこそが指定継承パランパラであると考えます。Not to follow our own conceptions, but to follow the spiritual master and Krishna's order. 自分勝手な考えに従うのではなくて、グルデーブ、そしてクリシュナの指示に従うべきです。I have some realizations on this when we are playing holy here in Mongeraj Mandir under Gurudev's guidance. で、ここでグルデーブの指示のもとでホーリーをしたことがあります。思い出しました。Because we always have a habit, we try to hide on this day because we don't want to ruin our clothes and we think it's a foolish game. で、グルデーブはこの時に言うわけです。私たちは隠れるべきだと、外に出るなと、もうバカバカしいゲームで洋服を汚すべきじゃないと。When I was very much in this consciousness of Vaidhi Bhakti and so-called Krishna consciousness misunderstood. で、私はその時バイディの意識がとても強かったので、クリシュナ意識というのを誤解していたように思います。But now I really feel that I need to be colored more and more in the new color of my new life as a Dasi under the guidance of my Guru Devi. でも今はこう思うのです。私はもうどんどんグルデーブの色に染められたいと。で、どんどん色を変えて、この本当に新しい姿を得たいのです。And the old conceptions have to go out because these are my conceptions. そして古い概念、考え方を捨てたいのです。なぜならばそれは自分勝手な考えだったからです。They are not Radha Mohan's conceptions or Gurudev conceptions. それらはラーダモーハンの考え方、そしてグルデーブの考え方ではなかった。This is some old habits in their thinking and feeling like a monk or a nun or whatever it was. それは何か古い習慣で、何と言ったらいいか、もう古いものと。But now then, we want to learn how to accept the colors of love in my heart and be always in the color of Gurudev and Guru Manjari of Radha Mohan and all the dasis and devotees around us. 私たちは今何を学んでいるのか。愛の色で染められたハート。そしてラダモーハンの色で染められたハート。そしてグルデーブの色で染められたハート。純粋なデボーティーたち、ムンゲルマンディールにいるデボーティーたちの色で染められたハートを学んでいます。Is this continue? This is coloring. で、それが色に染められるということですが。So, I think this coloring. で、この色に染められるということは。So, coloring my feeling. 私の気持ちということです。So, Gurudev want to color us. Means, please take my feeling. グルデーブの色に染めたいということは、私のフィーリングを受け止めなさい。Please accept my feeling. 私の気持ちを受け取りなさいということです。Yes, devotional feeling. This is called Baba. 愛情奉仕の気持ち。これがバーバということです。And then this Baba is stay and then stay Baba. そしてそのバーバが残るとスタイバーバとなっていきます。Then Radha's feeling is fixing. そうすると、ラーダーのフィーリングが固定します。No deviation. それることはありません。Then automatically we can attain the ultimate goal of life. This Nikunja Seva. そうすると私たちは究極的なゴール、ニクンジャセーバへと達します。Anybody else would like to share? どなたかシェアしていただける方いますか？ I want to say something that I think
I think it's important. で、大変重要な部分なので、私の方でシェアしたいと思います。Yes, before I said a lot I don't remember. But I was trying to speak about the symptoms of love, so-called. I say so-called because symptoms to me, it sounds a little bit like a disease. で、But this is the fourth. Oh, I'm sorry. No, sorry. My memory note. 前に、話をしたかもしれませんけれども、私は愛の兆候ということについてシェアをしたいと思います。その兆候というと何か病気の兆候のような表現に取られてしまうかもしれませんが、適切な表現が見つからないので、この兆候、愛の兆候という表現を使います。Yes, these signs, I like better these words, this word. These signs of love are found in the fourth shloka of Rupa Goswami Prabhupada in his Upadeshamrita. で、この愛のサイン、印ということについて、ウパデーシャムリタ、ルーパゴースワミ・プラッパーダの4節にこうあります。And I always thought they were just for sadhaka-vesha. They were just for the people of this world. で、この世界にいる人たちというのは、皆ただのサーダカデーハでいる。Until by reading and hearing sometimes Vilap Kushumanjali or Radha Rasa Sudanidhi, I realized that actually these signs of love are present everywhere. で、ラーダラサスダニディ、ビラパクスマンジャルちょっと読むだけでも、世界中にこの愛の印があるということがわかります。They're present in the material world. 物質界にもあります。And they're present in the spiritual world. スピリチュアルな世界にもあります。They are exchanged by conditioned souls. そして愛の交換を束縛された魂としている。And they are exchanged by liberated souls or devotees. 解放された魂、または献身者、デボーティ And they are exchanged by religious people. また宗教儀式をしている人たちにも。For example, I started to think about this when I used to go to the Evangelische Kirche in Germany to something which is called Tafel. Tafel? Tafel, Tisch. I can't understand. Desk, table. I'm sorry, Tisch. I just said it in German. で、例えば、このような、例があります。教会に行ったときに、こう、みんなでテーブルにつくと。One may ask, why did this Babaram go to the Evangelische Kirche? In the church. It's a church. So I was going to the Evangelische Kirche because they were putting together all the food that supermarkets throw away on Saturday. で、廃棄スーパーマーケットで賞味期限切れで、廃棄になった、食べ物をそのテーブルの上に並べるのです。Tons of food でも are being thrown away every Saturday. Millions of tons everywhere. 毎週土曜日、何百万トンものその廃棄の食べ物が山になります。So when I was in Berlin, 私がベルリンにいるときに I was living alone. And they were offering to those who have a low budget. I have a very low budget. They were offering to go there on Mondays and take this food. Accept this food. で、私はその当時、一人暮らしでお金もありませんでしたから、そこに行って、月曜日にその食べ物をいただいてきました。So I bought a trolley and I went there with all my papers. で、私はただそこで紙だけでその食べ物をいただくことができました。And they accepted me. で、それを彼らは受け入れてくださった。So after many years, I say this because also Gurudeva, if he is listening, he doesn't know that. But after many years, I could save enough money through this method to come here to visit him. グルデーブが今お聞きいただいているかどうかはわからないんですけれども、もしかしたらグルデーブはこのお話知らないかもしれませんが、
で、そのようにやりくりすることによって、私はたくさんお金を貯めることができた、節約できた。So, this is love described by Rupa Goswami, fourth shloka. It's an absolute description of the signs of love. And I see this love everywhere. で、これがルーパゴースワミがウパデーシャムリタ第4節で書いている愛の印だと思うのです。I see this love present even, and I actually start to think of these people as raga bhaktas. Whoever, anyone who thinks about Jesus and tries to follow the path of love that Jesus showed. For me, he's a raga bhakta. で、この愛の印というのは物質界においてもいろいろなところすべてにあると思われます。で、ラーガヌガバクティというのはジーザスにも見られます。ジーザスはラーガヌガバクティを示してくださっていると思います。Because a raga bhakta has a model. なぜならば、ラーガバクタには模範があります。An example, and he follows the example. そして、キリストもその模範になって、その模範に従うという形をとると。But for all these new loving experiences for me, in my life, I have to thank Gurudev. でもこの人生において、この愛の新鮮な気持ちというのは、グルデーブによって味わわせていただいたので、私はグルデーブに感謝をしています。Thank you very much. ありがとうございます。愛してま。ありがとうございます。Okay, the second verse is also finished. Jananamarch, what do you feel? で、今2節読み終えましたが、Arti. 時間がアラティの時間となりました。If anybody would like to share something, share. どなたかシェアしたい方がいらしたらシェアしてください。Damdavats to all, you beautiful souls, all over the world, we love you so much. 世界中の美しい魂の皆様にダンダバットを捧げます。ありがとうございました。ありがとうございます。愛してます。愛してます。愛してます。ラデラデ、Thank you, ラデ。ジャシラレー。ラデラデ。ハレクリシナ、ハレクリシナ、クリシナ、クリシナ、ハレハレ。ハレラマ、ハレラマラマ。ありがとうございました。I love you. 愛してます。One thing I like to share. One small thing. Okay. Go. 一つちょっとシェアしたいことがあります。There was one sadhu visiting our ashram today. 今日あるサドゥが私たちの寺を Do you remember the name, Suniti? 訪ねてくださった。Disciple of Radha Mohan. ラーダモハンダースババのお弟子さんです。Radha Mohan Das Baba disciple. And he came here. And when I listened to this story, I could believe this. So he is since years. He is doing parigram. で、このような話をしてくださったん But です for けれ one ど。parigram around Govardhan, he needs how many? 4 years. で、彼は、Dandavad parigram. But not, not a simple Dandavad parigram, Govardhan. No. He has, for every Dandavad, he used 108 stones on one place. Can you imagine? で、そのサドゥは、ゴバルダンのパリキュラムをしました。で、それに4年かかったそうです。で、ただのパリキュラムではありません。ダンダバットのパリキュラムで、ゴーバルダンで、しかも1回のダンダバットに108回ダンダバットをしてから次に進むというパリキュラムを4年かけてやったのです。This is patience. And I asked him, what is your feeling was you are do this Dandavad?
で、このダンダバットをしてどのように感じましたかと聞きました。How is your connection to Govardhan and this path? で、その道、そしてゴーバルダンとの関係についてどうお感じになりますかと。And he said that he meditates always on the lotus feet of the devotees who are doing parikram. そして彼は The dust of the lotus feet. 彼はこう答えたわけです。その道でダンダバットをした献身者たちの蓮華の御足の誇りのことだけを考えました。Unbelievable. He is such a sweet soul, you cannot imagine, really. And 非常にスイートな魂で想像もできません。if you ask for blessing, he asks you to give blessing. で、私たちが祝福を求めるならば彼は祝福をくれます。And his bhajan was so sweet. He was there with his wife. で、非常にバジャンも素晴らしくて、今日彼がここに来てくださいました。They both made a beautiful bhajan together with us. 奥様も一緒に見えたんですが、二人とも非常にスイートのバジャンをしてくださった。And share in this way his feelings with us here in a small room with Gopinath and Gopika. で、ゴピナータさんとゴピカさんのところで非常に、甘い時間を過ごしました。That's what I like to share. Radhe Radhe, thank you. それが私がシェアしたかったことです。ありがとうございます。Radhe